Sslam Rebbi fell-awen, azul, merḥba yes-wen kunwi, kunwi tin yeṭṭafaren ahil n tilivizyu n Lezzayer wis rebɛa, ama dagi, ama di berra n tmurt. Azul, merḥba yes-wen dima ar tedwilt-nwen i tennumem dima si 6:30 alammi d 7:30 i ddemma n wuraren n ilmeẓyen n Tefriqt di tedwilt tis tlata d yiwet tmeɣra tameqqrant i d-yettilin dagi di Lezzayer s ddaw leɛnaya tameqqrant uselway n tegduda Mass Ɛebdelɛaziz Butefliqa, azal n 4000 inebgawen n lḥerma i d-yusan si 54 n tmura ḥeḍren dagi di Lezzayer dima i umeḥzizwar, i udaɣen i uḥewweṣ n cciɛat d igemmaḍ ifazen. Akka i tennumem dima dima, tidwilin-nneɣ ttasent-d s inebgawen n lḥerma i d-irezzun ar ɣur-neɣ, nesfaydi-d yid-sen s wayen yeɛnan igemmaḍ, s wayen yeɛnan daɣen iḥricen. Mebla leɛḍil ad ṣeḥbeɣ s inebgi-inu n lḥerma ɣef lǧiha-inu tazelmaḍt yiwen ulɣuɣ, akka ara d-iniɣ, Lunis Xendric, kečči i yettuxeṣṣen deg wayen yeɛnan addal uɛummu. Azul, mreḥba yes-k. Allah yesselmek, azul fell-awen, tanemmirt-nwen i leɛraḍa-agi, nessaram ad nili xfifet ɣef yimferǧen-nneɣ, ncallah. Ad texfifeḍ, ula d nekkni daɣen, ncallah, ad nufsus ɣef yimferǧen-nneɣ daɣen, inebgi-nneɣ ad nettraǧu akkagi, ilḥeq-d tura akkagi, d Mass Dris Ḥewwas, d yiwen i yettuxeṣṣen deg wayen yeɛnan yakk leṣnaf n waddal, ɛṭi-t ṣṣeḥḥa, yettarra-d dima i teɣri n tilivizyu n Lezzayer aɣelnaw, ama s taɛrabt, ama s tmaziɣt, ama daɣen s trumit, dima dima iḥedder-d, dima yettarra-d s leǧwab, ɛṭi-t ṣṣeḥḥa, yid-s daɣen ad nesfaydi s wayen yeɛnan yakk igemmaḍ n wass wis sebɛa, dima umeḥzizwar-agi. Zyada n ttfaṣil ad d-tas, lakin qqimet yid-neɣ, ad d-nuɣal ɣer-wen. Ihi akka i d-nenna, aṭas n temzizlin, aṭas daɣen igemmaḍ, aṭas n cciɛat, mebla leɛḍil, xaṭer ass-agi d ass wis sebɛa, aṭas n temzizlin i d-yettilin akka tura deg inurar, di tzeɣwin yemxalafen dagi di tmaneɣt. Mebla leɛḍil, ad nruḥet ar cciɛa n ddheb taneggarut yakk i d-tḥella Lezzayer, tagi d yiwet n cciɛa n ddheb deg wayen yeɛnan addal ugestur neɣ lmusayafa neɣ l'escrime. Ihi ad yili yid-neɣ srid seg ulemmus, ad iniɣ, n waddal ar tlawin di Ben Ɛeknun, Sifeddin Ben Zerda. Sifeddin Ben Zerda, ahat ad ilin sɣur-k zyada n ttfaṣil ɣef cciɛa-agi taneggarut i d-tḥella Lezzayer deg wayen yeɛnan, ad iniɣ, aḥric n ccic dima di l'escrime. Ihi, nettraǧu akka dima Sifeddin Ben Zerda ad yilin deg ulemmus, ad iniɣ, n waddal ar telmeẓyin, axaṭer tura, akken kan i d-tḥella Lezzayer cciɛa n ddheb, ad iniɣ d yiwet n cciɛa yeɣlayen alabeɛda di ṣṣenf-agi n waddal, anda wi Lezzayer teqḍeɛ aṭas igemmaḍ, teqḍeɛ aṭas daɣen iḥricen, imi i d-thegga aṭas n telɣuwin n tmura tigraɣlanin, anda wi i d-llant ama ɣer ṣṣenf ilmeẓyen, ama ɣer ṣṣenf imeqqranen, ama ɣer telmeẓyin, ama ar ilmeẓyen. Ihi, ad iniɣ belli dima nettraǧu kan ameddakel-nneɣ Sifeddin Ben Zerda, i yellan dima deg ulemmus n waddal, ma yewjed, ad yewjed yid-neɣ, ma ur yewjid ara daɣen yid-neɣ, ulac uɣilif, ad nɛeddi, ma yehwa-yawen, ar deg wayen yeɛnan igemmaḍ i d-illan iḍelli, ma wejden yid-neɣ igemmaḍ i d-illan iḍelli, tura di twerqet-agi i ɣ-d-thegga temdakelt-nneɣ Malika Cirifi, u ad nuɣal umbeɛd ar Sifeddin Ben Zerda. Ttkemmilent temliliyin n waddal n l'escrime i ijemɛen gar snat tnadalin n Lezzayer, Muḥemmed Belkbir Kawtar, Ben Ɛduda Cayma. Cciɛa n ddheb tuɣal i tnaddalt Ben Ɛdud i d-yufraren d tamezwarut di ṣṣenf n Lḥusam. Tazeqqa n La Coupole, addal n tumbling, yewwi-d lexbar yessefraḥen imi anaddal Muḥemmed Laras iḥra-d cciɛa n ddheb nniḍen u tis tlata dima di ṣṣenf-agi i Muḥemmed Laras. Ma yella d Mansif Ben Aman, yestahel isem deg waddal n lɛum, imi d-yufrar cciɛa n ddheb di ṣṣenf n 200 n lmitrat. D cciɛa-ines tis snat di temzizzelt-agi n lɛum. Di ddabex ufus, tilmeẓyin n Lezzayer tirga-nsent ffɣent mxalfa mbeɛd mi ffɣent deg uḥric wis rebɛa, ma yella ɣer ilmeẓyen ssawḍen i wakken ad ɛeddin s wudem unṣib ɣer uḥric n uqbel n taggara. Akken diɣ timzizzelt tettkemmil deg waddal n ddabex uɛelli ɣef ṛṛmel wasirem, d timzizzelt-agi d aɛeddi ɣer wuraren ulimpik ilmeẓyen ad ilin di l'Argentine. Ddabex uḍar, tarbaɛt taɣelnawt n tmurt-nneɣ tekfa timlilit s umɛadal zdat terbaɛt n Lkamrun. S wakka izmawen n Lezzayer deg uḥric n uqbel n taggara. anda ara mlalen larebɛa-agi zdat-neɣ zdat terbaɛt n Nigeria. S wakka, leḥsab n cciɛat deg wass wis setta yewweḍ ɣer 23 n cciɛat n ddheb, 26 di lfeṭṭa u 37 di lbronz. Igemmaḍ-agi ǧǧan tamurt-nneɣ deg umḍiq wis tlata u mazal uraren ttkemmilen di leṣnaf nniḍen n waddal. فاشهدوا واشهدوا. Wagi ayen yeɛnan yurk igemmaḍ i d-illan neɣ cciɛat, ama n ddheb, ama di temzizlin daɣen nniḍen i d-illan iḍelli deg wass wis setta, u iḥḍer-d yid-neɣ inebgi-nneɣ n lḥerma Dris Ḥewwas. Azul, merḥba yes-k. Ḥṣiɣ belli d ayen iweɛren akka d-tleḥqeḍ di lweqt, axaṭer d kečč i yettukelfen deg wayen yeɛnan les réunions techniques n waddal n la lutte. Azul, merḥba yes-k. Lliɣ deg la réunion technique la lutte. C'est une réunion tuɛer cwiya, parce que les Africains, toujours les problèmes, mais nekkni, y a pas de problème. Ulac uguren, bac ad tneḍmeḍ kan akka, bac ad tneḍmeḍ, lazem, ad iniɣ d yiwen n uḥric ara d-yebdun si uzekka, dima di tzeqqa tamellalt. Azekka, ncallah, ṣṣaf ṣṣbeḥ, f 10:30. Ad bdun iḥricen n tazwara. Ad bdun iḥricen n tazwara, alma d 1, et les finales à partir de 18 heures. Azul, merḥba yes-k. Kečči mačči kan di la lutte akka i d-zwareɣ zgelli, tettuxeṣṣeḍ deg akk ayen yeɛnan addal, axaṭer nniɣ-asen Dris Ḥewwas, ader-d ayen i k-yehwan, lṣenf i k-yehwan, ad k-id-yerr s leǧwab, ama d ilɣuɣen, ama d igemmaḍ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Mass Dris Ḥewwas. Ihi, kan ad d-nini belli cciɛa taneggarut n ddheb i tewwi Lezzayer, d tin n ccic, ar waddal ugestur neɣ l'escrime, di ṣṣenf n ccic, ṣṣeḥḥa lehna i teḥdayin, i telmeẓyin n Lezzayer i yewwin cciɛa-agi. Aburaɣ, yella-d yid-neɣ tura akkagi Sifeddin Benzerda deg ulmus n waddal n telmeẓyin neɣ tullas di Ben Ɛeknun, akka ɣ-d-yessefham akter, wa ɣ-d-yefk zzyada n ttfaṣil ɣef wayen yeɛnan cciɛa-agi. Azul fell-ak, Sifeddin Benzerda. مساء الخير زميلي رفيق، مساء الخير مشاهدينا الكرام. إذن اليوم كان الموعد مع منافسة الاختصاص حسب الفرق في المبارزة. الجديد هو حصول الجزائر على ميدالية ذهبية أخرى في اختصاص شيش إناث، كانت أمام المنتخب المصري بنتيجة 45 مقابل 39. فرحة كبيرة كانت في هذه القاعة بعد الحصول على هذه الميدالية التي كانت في المواجهة التي لعبت منذ لحظات قليلة. نعم. قبلها أيضا كان تحصلت النخبة الوطنية ذكور على ميدالية برونزية في اختصاص حسب الفرق وفي اختصاص سيف الحسام. نعم، هذا وتضاف هذا. نعم، نعم، سيف الدين. نعم، زميلي رفيق، في انتظار مواجهة أخرى نهائية بين الجزائر ومصر في اختصاص سيف إناث التي ستلعب بعد لحظات قليلة. Cukran, tanemmirt-ik, Sifeddin Benzerda, kečč i d-yellan yid-neɣ srid seg ulmus n waddal n telmeẓyin, Mass Dris, d yiwet n cciɛa i yesɛan azal. Ala beɛda, tusa-d akk d Imeṣriyen, Imeṣriyen myussanen mliḥ deg wayen yeɛnan l'escrime. Tura tamezwarut, la médaille wass-agi telha, iwacu, parce que c'est la première fois nekkni nerbeḥ Imaṣriyen deg ccic. Surtout la spécialité ccic i yeɛnan tulawin. Je pense que l'équipe-nneɣ texdem lxedma igerrzen, surtout neẓra une combativité, une solidarité, parce que llan tlata n teqcicin ttdawlen deg la compétition-agi. Lḥemdulillah, tura nekkni newwi la médaille. Sɛiɣ une autre information. Merḥba, merḥba s ujdid. S ujdid, nesɛa rebɛa n cciɛat n ddheb deg lkung-fu. Snat deg ṣṣunda, snat deg ṭawlu. Sebɛa lfeṭṭa, snat, Wigi ugayen yeɛnan addal n kung-fu. Addal n kung-fu daɣen, li qalt ad yebdu iḍelli, umbeɛd ur yebda ara. Yebda ara, ass-agi, il y avait les finales, et l'Algérie teṭṭef amḍiq amezwaru. c'est une très grande performance. Di lkung-fu, ayen ur nettṛaju ara yakk. Win zemren ad awin plus, win-d sebɛa n cciɛat n lfeṭṭa, tura nezmer ad d-nini que la discipline-agi tewweḍ le niveau, win-d snat n cciɛat n lfeṭṭa deg championnat du monde i iɛeddan deg Lbrizil, tura win-d rebɛa n cciɛat n ddheb deg les Jeux africains de la jeunesse. Tura nekkni kan belli addal n kung-fu d addal, oui, d addal ara yuɣalen akkagi si ar zdat d addal olympique, imi yesfaydi-d s tfidiṛalit ines dagi di Lezzayer, ur yesɛi ara aṭas, waḥed ɛamayen. Tura teṭṭef amḍiq wis sin. Naɛam, mbeɛd Maṣer. Avec 29 cciɛat n ddheb. N ddheb, akka zzyada, axaṭer ass-agi llant-d tagi n ccic, rnu-yas daɣen tigi n lkung-fu. Ad nruḥ daɣen ad nẓer yiwet n cciɛa yeɣlayen, Lunis Xendric, d tinna i d-illan i Buḥamidi di ṣṣenf n 50 n lmitrat, ad iniɣ aɛummu ɣef idmaren akkagi, neɣ xaṭi, aɛummu ɣef uzagur, ad iniɣ, ad nwali, mulac uɣilif, cciɛa-agi n David yellan akka cwiya deg waddal-agi uɛummu, anda wi kecmen sin inadalen, sin inadalen i yesɛan, ad iniɣ, amezruy, sɛan amecwar daɣen igerrzen d ilɣuɣen, d imecṭaḥ. Wagi d Ɛebdellah Ɛerǧun akked Buḥamidi Muḥemmed Riyad. Muḥemmed Riyad i yellan, ad d-iniɣ, ala 16 n sna di leɛmer-is, iruḥ akkagi ar uraren n Tarragona, uraren n lebḥer agrakal, lameɛna, u, yeɛni, d ttejruba i d-yewwi seg-ni. Dagi, imi t-nwala gar wid i yellan annect-is di leɛmer, yessawaḍ ad ikcem d amenzu. Dagi, Lunis, yurk ttrajun neɣ yurk urjan ama d ameṣri, ama d Ɛebdellah Ɛerǧun ara d-ikecmen d amenzu. Yeɛni, Buḥamidi Muḥemmed Riyad, ǧǧan-t, nezmer ad d-nini, fkan-as yurk uqbel ad tebdu temlilit-agi, nnan-d belli ad d-yas deg umkan wis tlata, yeɛni yexdem-d la surprise, yeɛni, yesduqqes-d yakk wid yettrajun. Bon, yeɛni, zemreɣ ad k-d-iniɣ belli que c'est pas une surprise parce que Buḥamidi Riyad d anaddal d aɛwam i ssneɣ mliḥ, yettɛummu yid-i di le club. C'est quelqu'un de sérieux, netta yeɛni yexdem mliḥ i wakken ad yawi cciɛa n ddheb di les Jeux-agi. Neẓra di le premier jour yesruḥ 100 mètres. Yesruḥ 100, anda i yexdem un faux départ, yewwi une médaille d'argent. C'était pas facile d'ailleurs. Neẓra tani iḍelli yesruḥ 200 mètres dos. C'était d'ailleurs, xdemna la finale parce qu'il y avait moins de quatre pays. Neẓra ass-agi, ẓriɣ-t iḍelli d'ailleurs, on était ensemble. Il était vraiment motivé, yebɣa ad yawi la médaille-agi. Alors je tiens à le féliciter ass-agi, ad s-iniɣ mebruk fell-ak, d ayen i yebɣa, yessaweḍ ayen i yebɣa. Nekk daɣen ferḥeɣ s-is aṭas, ayɣer? Axaṭer mlaleɣ yid-s akkenni di Tarragona, Dris, yeɛni yenna-d nekkini d amecṭuḥ, nekk i imecṭuḥen yurk di terbaɛt-agi taɣelnawt, yebɣa akka ad d-yaf amkan-is, ad s-d-nini kan ass-agi amecwar-is nezmer ad d-nini, tura amkan-is iban, anda wi yessaweḍ akk d Ɛebdellah Ɛerǧun. Ɛebdellah Ɛerǧun, netta i yellan, ttrajun-t akk, netta ara yawin cciɛa-agi n ddheb, lameɛna Muḥemmed Riyad, netta i d-ikecmen d amenzu, d wagi akkagi i nettwali d ttṣawer, s teɣzi n leɛmer-is, d yiwen ilemẓi yesɛan ala 16 n sna, wi yessaweḍ akka ad d-iḥelli cciɛa n wureɣ yeɣlayen, mačči d kra. Cciɛa n lfeṭṭa dima deg uḥric-agi n 50 lmitrat aɛummu ɣef uzagur, u tuɣal-d i Ɛebdellah Ɛerǧun. Ɛebdellah Ɛerǧun i d-illan deg umkan wis sin, cciɛa n uẓref i s-d-iṣaḥen, amkan wis tlata yuɣal i unadal amaṣri, yeɛni yeqleb igemmaḍ Buḥamidi Riyad. Donc, Ɛerǧun tani i d-yewwin la médaille d'argent-agi, anda i yella netta i yewwin la médaille d'or, cciɛa n ddheb di le premier jour des 100 mètres dos. Ur nettu ara daɣen belli que Ɛerǧun, il a pas fait une bonne préparation, tura yesɛa le bac. Yella le bac, déjà, alors, nserbeḥ-as nekkni il a eu le bac, mebruk fell-as. Donc, c'était pas facile aussi pour lui akken ad d-yuɣal. Lḥemdullah, yezmer yuɣal-d, yewwi-d cciɛa n ddheb sendiḍelli di 100 mètres dos, yerna yewwi-d ass-agi cciɛa n lfeṭṭa. Donc, d ayen yesɛan azal. D ayen yelhan mliḥ i la natation algérienne. Diri-s ḥwas cciɛa deg waddal, deg uḥric n natation, neɣ deg uḥric uɛumu, ur tettemcabi ara ar cciɛa deg uḥricen nniḍen. Acu ara d-tiniḍ deg wannect-agi? Ṣṣeḥ, ṣṣeḥ, la natation, c'est une discipline, tura nesɛa les jeunes, nesɛa les jeunes yettasen-d pour l'avenir. La fédération, elle doit investir sur les jeunes. Llan les jeunes, llan les nageurs. Les nageurs-nneɣ bɣan les moyens bac ad préparin. Tura, il y a des athlètes wwin les moyens u ur xedmen ara les résultats, il faut les, bon, je dirais. Ad nawi xulaf, ad nawi xulaf, lazem ad nawi xulaf. Llan des jeunes, illa tura Xendric, illa Buḥamidi, illa Buxendric, illa Usama Seḥnun daɣen, tella Mǧahed. Mǧahed, Mǧahed, progrès, Nefsi daɣen, wigi mazal d ilmeẓyen. Nefsi d ilmeẓyen. Tura ma la nebɣa nexdem lxedma, l'avenir, tura lazem ad ninvesti les jeunes-agi. Wakkagi, Adris, nettwali akkagi srid daɣen, akkagi d yiwen uḥric i d-illan tura akkagi i d-yebda, ma ulac uɣilif, ad t-netbeɛ dima, ala nettwali, cukteɣ ar tlawin, acḥal n lmitrat u akkagi ur d-iban ara, lameɛna d aɛummu akkagi aḥerrani, ad nini, dima ar tlawin. Ayagi yettili-d akkagi srid yid-wen, kunwi i yettabaɛen neɣ yeṭṭafaren ahil-nneɣ, yettili-d srid seg ubasan olympique n 5 juillet deg ulemmus n waddal Muḥemmed Buḍyaf. Anɛam, c'est Arjun qui a gagné la médaille. Oui, xaṭi, arǧu ad k-d-iniɣ yiwen wawal. Justement, liqal Turk xedmen ɣef Arjun, umbeɛd deg ṭablu yeffeɣ-d Arjun, lameɛna umbeɛd nnan-d belli mačči d Arjun i yewwin cciɛa n ddheb. Axaṭer ula d nekkni amsufeɣ-nneɣ d Arjun i d-isakan, ur d-iskin ara Buḥamidi, lameɛna umbeɛd tella-d akkagi yiwet n lferṭa di leḥsabat, anda wi d Buḥamidi i yewwin cciɛa. Ceyɛid le DGTS, parce que je suis en contact avec toutes les délégations. Iceyɛid la première place Arjun, Buḥamidi, médaille d'argent, tura ils ont rectifié, tura. Ɣef wayagi i s-nniɣ tura i Lunis Xendric, nniɣ-ak ur rǧin ara. Nniɣ-ak ula d imsufeɣ-nneɣ n tilivizyu d Arjun i d-isakan, ula yakk wid i d-iheddren ɣef temzizzert-nni, d Arjun i ttrajun akka d-iffeɣ d amenzu. Netta neɣ amyurar-nni anaddal ameṣri, lameɛna Buḥamidi ixdem-d, ad d-iniɣ, isduqqes-d yakk wid i yettrajun Arjun, yeɛni, ad d-iniɣ kan ula d cciɛa daɣen lfeṭṭa i Arjun i tuɣal, yeɛni, Lezzayer tesfaydi-d s cciɛa n ddheb akked cciɛa n lfeṭṭa, dima nettwali, Lmuhim, mebruk l'Algérie, tuwi cciɛa n ddheb, cciɛa n lfeṭṭa. Buḥamidi neɣ Arjun, c'est la même chose, c'est l'Algérie qui gagne. Akka, atan nettwali akka tfuk tura addal-agi uɛummu aḥerrani, d-nniɣ ar tlawin, tura, ur ḥṣiɣ ara kan imi, nesɛa une chance deg relais, rebɛa inaddalen, 400 lmitrat, ad nettwali lferḥa inaddalen. Nesɛa même Balaman, Balaman, 200 mètres. Netta, ṣafi, ass-agi nnan-d akkagi wid yettuxeṣṣen deg waddal uɛummu, ad nezmer ad nerju tlata n cciɛat, ncallah, n wureɣ, ama ar Balaman, nniɣ-ak-d akka nezwar ttrajun Arjun, atan yella-d Buḥamidi s teɣzi n leɛmer-is, ad sen-serbeḥ cciɛa-agi. Ttrajun daɣen cciɛa ar Balaman Munṣef, daɣen cciɛa terbaɛt, anda wi ttilin 400 lmitrat s rebɛa inaddalen yemxalafen, akka, ad nkemmel daɣen igemmaḍ, ad nkemmel daɣen yakk ayen i d-yellan ama iḍelli ama ass-agi, ad nruḥ ar ddabex uḍar. Ddabex uḍar daɣen, anda wi tɛedda, ad d-iniɣ terbaɛt taɣelnawt n Lezzayer, tɛedda ar uḥric nneṣf n taggara, ayagi yella-d mbeɛd mi i telɛeb akked terbaɛt n Lkamrun. Ad d-iniɣ belli ayen i d-yellan yakk i temlilit-agi, ad t-netbeɛ di twerqet-agi i ɣ-d-ihegga umeddakel-nneɣ Farid Busaḥya. Iswi n Muḥemmed Rayan, i yellan yesɛedda tarbaɛt taɣelnawt n seddu n 18 iseggasen ɣer ddur azegnu timi n temsizlit n timurarin Ifriqya n waddad uḍar zdat ljumhur-ay ameqqran i yellan yeḥḍer di unnar n Sidi Musa, wa i d aɛawed yiswi i yellan yesɛedda tarbaɛt-nneɣ taɣelnawt bac ad temlil id n terbuɛt n Nigeria, mac talak ɛedlen imurariyen n terbuɛt n Lkamerun s yiswi-aya i yellan yeḥla u igerrez. Tarbaɛt taɣelnawt tban s wudem yeḥla deg ddur i yellan hirarit. Ya tignitin i yellan seddu n tiṭṭawin n Mass Xirddin Ẓeṭci, aselway n tfidiralit. Neẓra di temlilit-aya iɛerrem n tugnitin i yellan aɣ-neǧǧen ad nefreḥ u nsirem asirem d ameqqran di terbuɛt-aya taɣelnawt n imeẓyan i yellan tezmer di lmustaqbel nettat i yellan ad tessali leɛlam n tmurt-nneɣ. Iswi ɣer yiswi jar n Lkamerun d Lezzayer, u Lezzayer-nneɣ deg ddur azegnu timi Hamlit ag llan aɣ-nini fell-as asleɣmay aɣelnaw Mass Ɛebdelɛaziz. التأهل مرضي والنتيجة الإيجابية والاحتكاك مع الأفارقة. يعني نشوفوا باللي الجانب المورفولوجي كبير، الجانب البدني كبير، ولكن اللاعب تاعنا صغير ويعرف يحسن كرة القدم. رانا شفنا الشوط الثاني مغاير تماما، وين ضغطنا على المنافس واحتلينا. الميدالية. لما لا؟ اللي ما عندوش أمل اللي يحبس اليوم. لما لا؟ يسلمك. Akka, s wayagi i tɛedda terbaɛt taɣelnawt ar, akka d-yenna uḥric zgen utimi, akka d-iqqar Farid Busaḥya, dɣa d yiwet temlilit ara d-yilin azekka ɣef 4, ɣef 6 n tmeddit, srid ɣef tilivizyu n Lezzayer wis 4, seg wannar n 20 août 55, dagi anda wis beddlen-as amkan, timliliyin n tazwara, Dris, llant-d akk deg wannar n tɣiwant n Sidi Musa. Imi wwḍen akkagi ar iḥricen, uqbel taggara, wwin-ten-id ar dagi, ar wannar n 20 juillet. D yiwet terbaɛt, ki d-iqqar iḍelli daɣen, yenna-d umeddakel-nneɣ Karim Ayt Ɛetman, ass-agi daɣen deg wayen i d-ifka umeddakel-nneɣ Farid Busaḥya, d yiwet terbaɛt, yeɛni, tzemreḍ ad tessirmeḍ akka ad truḥeḍ ar zdat. Azekka, tesɛa un adversaire yuɛer, yuɛer, Nigeria. Yuɛer, c'est Nigeria. Oui. Nigeria usan-d bac ad awin la médaille, cciɛa n ddheb. Il faut, nekkini lliɣ deg la réunion technique. Ẓriɣ l'entraîneur-nsen, le chef de mission, asleɣmay, usan bac ad awin la médaille, cciɛa n ddheb. Tura l'équipe nationale-nneɣ tesɛa l'irada, tesɛa tabɣest akk i tt-ixeddmen, annect-a, tabɣest, tirni, d aswir daɣen, c'est des jeunes, annect-agi akk, d imecṭuḥen, xedmen lxedma deg l'équipe nationale tura sɛan 3 cchur. 3 cchur xedmen xedma aṭas. C'est des jeunes 2003. L'avenir, المستقبل، le football algérien. Tura d acu ixuṣṣen azekka bac ad ɛeddin la finale, lazem ad xedmen le match de leur vie. Yeɛni ilaq ad ilin, yeɛni, ama si lǧiha tatiqanit, ama si lǧiha n mental, ama si lǧiha n lḥaddit. Tactique, physique, l'équipe-nneɣ tezmer ad tili en finale, mais azekka ce sera le Nigeria. Nekkini ẓriɣ Nigeria. Nekkni, yenna-yas tura usleɣmay, yenna-yas, win ur yesɛan ara asirem, ur yesɛi ara tudert. Nekkni ad nini dima belli kan nessaram belli tarbaɛt-agi-nneɣ, axaṭer wigi d uxlaf uzekka, nessaram ad awḍen ar uḥric taggara. Azekka d timlilit ad yilin srid ɣef tilivizyu n Lezzayer wis 4, ɣef 6 n tmeddit, ad d-iɛelleq fell-as umeddakel-nneɣ Farid Busaḥya. Yeɛni ilmeẓyen akk anda teddiḍ, a Lunis, yeɛni anda i teddiḍ ilmeẓyen-agi dima, dima tteḥwiǧin yiwen ad t-tebɛen, yiwen ad tebɛen abrid-nni i d-yenǧer. Kunwi di terbaɛt taɣelnawt, ad iniɣ, imeqqranen, yeɛni truḥem déjà akkagi tuɣalem-d s umkan wis sin si Tunes ussan-agi kan iɛeddan, anda wi i d-tḥella Lezzayer amkan wis sin men beɛd Tunes, deg wayen yeɛnan talɣuɣa n tmura taɛrabin, yeɛni d ayen igerrzen mliḥ, mliḥ deg wannect-agi. Kunwi akked ixulaf-agi, zemren kunwi ara yilin d amedya ar ixulaf-agi. Oui, bien sûr. D'ailleurs, asmi nella di championnat arabe-agi, il y avait des jeunes yid-neɣ, il y avait des filles 2004, il y avait Zitouni, il y avait Khansa. Donc, nous, on est là pour aider les jeunes-agi, akken ad d-alin, akken ad d-fken acu sɛan, ncallah. Des fois, akka, tettafeḍ anda wi yettili gar umeqqran akked ilemẓi, yettili ciṭuḥ akkagi, ad ilin mbaɛaden cwiya. Yeɛni, nekki cukkteɣ tura d lweqt akka, ilemẓi-agi d kunwi ara yilin d amedya, d kunwi ara ten-yawin, ad awin ifassen-nsen akka ar zdat, ama di tiqaniyin, ama daɣen daɣen ad d-iniɣ di tananin yakk i d-yemxalafen i d-yettilin deg wannect-agi. Oui, justement, c'est ce qu'on essaye de faire dans les compétitions, non, surtout dans les stages, parce que dans les stages, il y a beaucoup plus kif kif. Les compétitions, d'ailleurs, l'un des nageurs, donc, chacun qui gère le stress, la compétition. Alors, dans les stages, il y a دايمًا, تغيمي دايمًا, d'ailleurs, Sskanen akkagi i yilmeẓyen-agi amek ara ɣelben, amek ara rnun lḥers i d-yettilin, labeɛda deg wallaɣ, yeɛni. Oui, bien sûr, oui, bien sûr. D'ailleurs, même ma nili di les restaurants neɣ ma ntett, yid-neɣ i ttɣimin, même ur ttɣimin ara yid-neɣ, des fois ad tafeḍ imecṭaḥ bɣan ad qqimen weḥd-nsen. Donc, nettawi-ten-id, nettɣimi yid-sen, nettemlasen amek ad lḥun, amek, d'ailleurs, même des techniques, amek ad ɛumen, ssinen ara nitni meẓẓiyit. Donc, ils ont pas assez d'expérience, nettɛawan-iten pour avoir l'expérience. Nehḍer ɣef yigemmaḍ ar tura? Ɣef yigemmaḍ ar tura, igemmaḍ-agi i d-yellan di telɣuɣa-agi, neɣ i d-yellan di ddurt-agi tis tlata n tmura, axaṭer kunwi, ad d-iniɣ belli truḥeḍ keččini gar wid iruḥen ar Botswana, deg usuffeɣ wis sin, gar Botswana akked Lezzayer. Ama d igemmaḍ, ama d aseqɛed. Côté natation, neɣ? Ih, ad nehḍer kan ɣef uɛummu. Bon, côté natation, je pense que les résultats-agi xir n wigad-nni n Botswana. N 2014. Oui, ma teẓriḍ, un balle à main qui a eu trois médailles, deux en or et une en bronze. Mazal yesɛa ass-agi le 200 mètres brasse. Ma teẓriḍ, un Bouhamidi neɣ un Arjoun qui fait, yeɛni, des performances i yelhan mliḥ. On doit pas oublier ثاني que Mensef yexdem le minima B, les JOJ, les Jeux Olympiques Jeunes, il est à 7 centièmes du minima A. Donc, yelha, d ayen yelhan, d ayen igerrzen mliḥ. Balle à main akked Arjoun ad ɛeddin ar les Jeux Olympiques, inchallah. Inchallah ad iɛeddi ula d Bouhamidi, parce que c'est un nageur i iqerben mliḥ akken ad iɛeddi ar. Nessaram-as afud igerrzen, u kan nettwali dima d ttṣawer-agi i d-yeskan umsufeɣ-nneɣ Ḥafiḍ Bellac, srid seg ubasan uɛummu alampi i d-yellan di 5 Jwilya, neɣ deg ulemmus n Muḥemmed Buḍyaf. Ad nruḥ daɣen ar iḥricen nniḍen, ma ulac uɣilif, ad nruḥ ar beach volley neɣ ar ddabex n tegnawt i d-yettilin sufella n Rmal Andawi, snat trebbuyaɛ i yewwḍen, snat trebbuyaɛ d-iniɣ tiɣelnawin i yewwḍen ar uḥric n nneṣ taggara, u ccḍent deg wannect-nni, u ṭṭfent amkan wis rebɛa ama ar yergazen, ama ar yilmeẓyen, ama ar telmeẓyin, amkan, ad d-iniɣ amenzu, yuɣal i tmurt n Muzambiq daɣen, ama ar yilmeẓyen, ama ar telmeẓyin. Ayen i d-yellan deg wayen yeɛnan addal n ddabex n tegnawt sufella n Rmal, ad t-netbeɛ akk d twerqet-agi i d-thegga Malika Crifi. Timlilit n useqɛed tamezwarut n ddabex uɛelli ɣer Rrmel tejmeɛ-d gar Lezzayer d terbaɛt n Maṣer. Ɣer telmeẓyin, xas ulamma sswir-nsent terbaɛt-agi yemqarab, lameɛna d tilmeẓyin n terbaɛt n Maṣer yeṭṭfen amḍiq wis tlata. كان صعب قوي إن إحنا نكسبهم عشان على أرضهم وهم عندهم جمهور، وكمان ال defender بتاعتهم سونيا اتحسنت قوي، ده ما كانش يعني في حساباتنا إن هي اتحسنت قوي كده. مازلنا صغار، المستوى تاعهم كان شغل هما خدموا علينا، عندهم مستوى مليح، ومازال شغل مازال عندنا les jeux، مازلنا صغار، نقدروا مازال العام الجاي نقدروا نزيدوا نخدموا أكثر. كسبت فريق. احنا في مرحلة، في الحقيقة احنا في مرحلة تكوين، والمراحل اللي وصلنا لها في هذه البطولة، أنا شخصيًا راني فرحان، يعني، رغم، يعني، الهزيمة تاع اليوم اللي كنا أملنا، ولما لا، الترشح، يعني، للألعاب الأولمبية أمام، يعني، منافس، يعني، هذا المنافس هو بطل إفريقي، المضى المصري في الدورة اللي فاتت بطل إفريقي. اللاعبات، يعني، وجدوا صعوبة في الاستقبال، استقبال الكرة، الكرة الطائرة الشاطئية، تركيبة اللعب تاعها تبدأ من الاستقبال، إذا ما درتيش استقبال جيد وبنيت اللعب، ما تنجمش تكمل الهجمة، يعني. Ma yella diɣ ilmeẓyen n tmurt-nneɣ ur ssawḍen ara i wakken ad sɣelben ɣef terbaɛt taxṣimt n tmurt n Gambya, imi feclen di taggara, d ayen i yeǧǧan ilmeẓyen n terbaɛt taxṣimt deg umḍiq wis tlata, mbeɛd imi ḥerzen ɣef sin yeḥricen d izedganen ɣer ulac. We thank God. God have given us the victory. So we thank God. Alhamdulillah. المقابلة الترتيبية انهزمنا فيها. C'est pas la fin du monde. الحمد لله، الفريق تاعنا مد اللي عليه، راهو تعبان، لأنه ما توقفش، تقريبًا منذ شهرين ما توقفش بدون توقف. راهو يتكون، عنده 6 أشهر فقط من اللي بدا يعمل في هذه الرياضة جديدة عليه، لأنهم لاعبين تاع القاعة. والفريق الغامبي كان لاباس به ولاعب بالكرة الطائرة الشاطئية منذ عدة سنوات، صعب أنك تفوز عليه. S wakka, ilmeẓyen d telmeẓyin n terbaɛt taɣelnawt n tmurt-nneɣ ṭṭfen amḍiq wis rebɛa di temzizzelt, ma yella d cciɛa n ddheb tuɣal i yilmeẓyen d telmeẓyin n tmurt n Muzembiq. Ṣaḥit Malika Crifi, akka, ilmeẓyen, tilmeẓyin n Muzambiq i yewwin amkan amenzu, Lezzayer tesruḥ lkarṭa neɣ takarṭunt uɛeddi ar uraren ulimpiyen ilmeẓyen di l'Argentine, yerna d timlilin i yeḥḍer Dris Ḥwas. Yeɛni truḥ-asen temlilit akken kan. Truḥ-asen bêtement. Zemren ad rebḥen les deux équipes, tiqcicin. Tiqcicin urarent zdat Gambia. Urarent zdat Gambia, xesren bêtement. Nekkni 2 ɣer 1. 2 ɣer 1. Ẓriɣ le match-nsen, yeɛni, nekkni nebɣa, ala beɛda deg waddal-agi, ayɣer? Netta i yessufuɣen ar les Jeux Olympiques. Wwḍen demi-finale. Sɛan snat les chances bac ad ruḥen ɣer les JOJ. U xesren les demi-finales, rnan xesren pour la troisième place. Akka. Tura la motivation, Nekkni kan ad d-iniɣ ɣas ma xesren, axaṭer iswi n tfidiralit ad awḍen ar uḥric n taggara. Wwḍen ar uḥric n taggara. Lameɛna nekkni daɣen nebɣa akter, nebɣa ilmeẓyen-agi-nneɣ ad ruḥen ar l'Argentine taggara-agi n octobre i d-itteddun, anda ad ilin uraren ulimpiyen ilmeẓyen di l'Argentine, yeɛni d ayen yesɛan azal, axaṭer nenna-d xemsa n leṣnaf n waddal ssufuɣen di temliliyin-agi, ssufuɣen ar les JOJ, neɣ ar yuraren ulimpiyen ilmeẓyen. Yeɛni, liqalt nessarem akka Lezzayer ad s-d-tṣaḥ lukan d amkan wis tlata. Tilmeẓyin xesrent zdat terbaɛt n Gambia, ma d ilmeẓyen xesren zdat terbaɛt n Maṣer i d-iḥellan amkan wis tlata. Ad nruḥet ar leṣnaf nniḍen, neɣ ar yiwen, ad d-iniɣ, n wannar i d-ittuheggan i ddemma, d annar amaynut di Berǧ Lkifan, texdem-it-id neɣ thegga-t-id ddula, akka ad d-yili i lmendad akk tilɣuɣin n wayen yeɛnan addal n l'athlétisme, ala l'athlétisme ara yilin deg-s, yeɛni d yiwen wannar yesɛan azal, mačči d kra. Ad nissinet annar-agi, akked twerqet-agi d-thegga terfiqt-nneɣ Ṭawes Lekmi. Annar n lbaṭu kasi di Lburǧ Lkifan d amkan n waddal amaynut ara irefden nnig 3000 imferǧen. Deg wagar ad naf yakk ttawilat ilaqen yecban imekwan n waddal igraɣlanen. خاصية تاعها أنها توفر على المقاييس المطلوبة من طرف الاتحاد الدولي، وطلبت منا كذلك أربع طلبيات، ألا وهي قاعة، يعني la salle de musculation، التحضير البدني، كذلك الإنارة، وتغطية المدرجات، ومضمار للتسخين. Inebgawen d-yerzan ar Lezzayer ar uraren n Tefriqt, yeɛǧeb-asen amek yettwaxdam wannar-agi. D annar yettuxeṣṣen deg waddal n l'athlétisme, imi d win i yelhan i temzizzlin yecban tigi. Nekkini ferḥeɣ aṭas imi lliɣ di Lezzayer, u yeɛǧeb-iyi-d wannar-agi, u ttmenniɣ ad d-awiɣ cciɛa n ddheb di lqaɛa-ines. Nekkini di temzizzelt-agi ttekkiɣ di 108 n lmitrat, u ttmenniɣ akken annar-agi ad yili d lfal n lxir fell-i. D asenfar yettwaxedmen ara yernun ar isenfaren nniḍen n waddal, ilmend n uraren n Tefriqt n yilmeẓyen i d-yellan di Lezzayer. Wagi d annar i d-izgan di Burǧ Lkifan i ddemma uraren l'athlétisme, Adris, yeɛni ad tesfaydi, addal-agi ad yesfaydi s yiwen wannar yettuxeṣṣen i wannect-nni, d ayen yelhan, ɣas ma, yeɛni yiwen wannar kan i yellan di Bateau Cassé, yeɛni d netta i yettuxeṣṣen deg wannect-agi, netta i d-yesreḥben s wuraren-agi n tmura n Tefriqt. D ṣṣeḥ, les athlètes ad sfayden deg stade-agi, stade n Bateau Cassé, mazal ixuṣṣ le stade, ixuṣṣ quelques retouches, parce que d amaynut, il y a, d amaynut. Il y a le problème, il y a le problème waḍu. Un grand problème. Wala nettwali tura akka srid, Adris, atan srid seg wannar anda wi bdan ass-agi, ass-agi i bdan, ad d-iniɣ, aḥric-agi n l'athlétisme, ass-agi i yebda, i yebda, mais ur nesɛi ara, ur nesɛi ara. Aḍu, acu daɣen? Il y a le problème d'aḍu, parce que la zdat lebḥer. Ɣef lebḥer ma txedmeḍ stade zdat lebḥer, lazem ad txedmeḍ les études, les vents. Awqat d-yas le vent, ṣaḥ cwiṭ, ṣṣbeḥ, le vent de l'ouest, le vent de l'est. Tura pour le vent, yesɛa, nekkini ẓriɣ la qualité de la piste. Ur tesɛi ara, mačči ur tesɛi ara les normes. Elle lui manque surtout l'élasticité. Voilà, parce que ma tazzleḍ, tuzzla, il faut qu'il y ait un contact, un contact positif. C'est-à-dire contact et réaction du sol. Tura ẓriɣ nekkini la piste-agi, ẓriɣ les athlètes nnan-iyi-d, il y a pas un contact positif. Tura lezm ad xedmen une autre étude pour revoir la piste-agi. Iuraren-agi, yeɛni, aṭas iwumi yeɛǧeb daɣen, ɣas xaṭer yettuxeṣṣeṣ i wannect-agi, dima ttilin deg-s uraren-agi, neɣ aḥric, l'athlétisme i yebdan ass-agi dɣa, u yettkemmil akkagi ɣef teɣzi ussan-agi i d-itteddun, dima deg wannar-agi n Lbaṭu Kasi. Ma ulac uɣilif daɣen, ad nruḥ ar yiwen waddal nniḍen, neɣ tennis ɣef ṭṭabla. Ḥṣiɣ ara bac ad nqeḍɛet, ad iniɣ, ameddakel-nneɣ Ɛebderrezzaq Remḍan, i yellan di tzeqqa n Ccraga, akka daɣen ad ɣ-d-yini ɣef iḥricen i yessawḍen, axaṭer ass-agi ad yessaweḍ uḥric-agi, tennis de table, ad yessaweḍ ar iḥricen-ines n taggara, ahat ad d-yili umaynut daɣen, axaṭer ad d-nini ass-agi mazal l'athlétisme ass-agi i yebda, azekka ad yebdu addal n la boxe, daɣen yebda, ad yebdu azekka addal n la lutte, Dris Ḥewwas ad d-nawi, ad d-yili di tzeqqa tamellalt, tettheggim iman-nwen aṭas, aṭas deg wayen yeɛnan addal n la lutte, xaṭer kečč tettuxeṣṣeḍ deg wannect-agi, di tfidiṛalit i telliḍ. Usiɣ-d tura deg la réunion technique, deg la Gréco, tella une participation, une grande participation, hein, par rapport au championnat d'Afrique i iɛeddan, les Jeux africains-agi, usan-d toutes les 18 n tmura. Ad nehder ɣef akk ayen yeɛnan annect-agi, ad nawi qbel Remḍan i d-yellan yid-neɣ si tilifun. Ɛebderrezzaq Remḍan, azul, merḥba yes-k, ma yella ujdid ar ɣur-k dima deg uḥric n taggara deg wayen yeɛnan tennis ɣef ṭṭabla. Ɛebderrezzaq, ɣur-k asiweḍ. Tanemmirt, tanemmirt i wakk Rafiq, Idris Ḥewwas ilan idet di teḥlil, di Masan ilan idet di lplaṭu, tilifizya ɣnaw Fayed Rebɛa ilan tella midden. Mani kan ɣdan nzedder di tzeqqa n uddal n Ccraga, ass ameggaru lxitami n umzawar n tennis de table, asfayed 5. بعد المنافسة في الفردي، شاين يبدا المنافسة على حساب الفرق، يعني في حساب الترباعين. Mani tarbaɛt taɣelnawt n Jmenturu, ad terbeḥ tarbaɛt n Jijel Muris. Sin imlagiten ɣel iggen, yeɛni, ijju tarbaɛt taɣelnawt ad tebbi cciɛet n lebronz, duncan akka. Ilfayt tarbaɛt taɣelnawt. Imar amlaga ameggaru ilan turar fureɣ, yeɛni ad tkun jar tarbaɛt n Maṣer, tarbaɛt n Nigeria, ilan ɣer azal d ameqqran. Mani awen n terbaɛin trarent f cciɛet n ureɣ. Tarbaɛt n Maṣer di lferdi, ama ci tnejm ad tebbi lferdi di imucan, di tẓiwin neɣ di imekras, amoni di lferdi, ci trar f uncan n ureɣ, fayt 3, di lḥesb n terbaɛin. Ama lḥesab n ttenḍim, yeɛni lumur ay bhan dani di tzeqqa n uddal n Ccraga, lakan ɣan tedder dani, ḍunɛar ay ɣleb midden ixsen awen uddal. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Ɛebderrezzaq Remḍan, ad nserbeḥ daɣen cciɛa-agi, lbronz i d-tḥella terbaɛt n Lezzayer, zzyada n ttfaṣil mbeɛd ma as-tekfu yakk iḥricen n taggara, sɣur-k di ttiɛadat i d-itteddun. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Ɛebderrezzaq Remḍan, telliḍ yid-neɣ srid s tilifun di tzeqqa n Ccraga dima i waddal n tennis de table. Nruḥ daɣen ar, ad iniɣ, ar yiwen waddal anda wi nezmer ad nini belli kadris rebɛa, neɣ rebɛa taxṣuṣat la voile, inadalen izzayriyen atna deg umekwan imenza, yeɛni dayen swayes ad nessirem ad d-ḥellin rebɛa n cciɛat n bureɣ sya ar zdat, yeɛni timliliyin n taggara ad d-ilint ass n lǧemɛa, maca alammi d ass-agi mazal iḥricen n tazwara ad ttkemmilen, yeɛni meɛni thegga-aɣ-id temdakelt-nneɣ Malika Crifi, u twerqet ɣef wayen yeɛnan addal la voile, akked sin inadalen i yessawḍen ad ɛeddin ar uraren ulimpiyen ara d-ilin, neɣ ad nissin, ad d-iniɣ, inadalen-agi di twerqet-agi n Malika Crifi. Imi d-ufraren s yisem n Tefriqt deg waddal la voile, neɣ di temzizzelt ɣef teflukin di talɣa n Tefriqt i iɛeddan di lebḥer azeggaɣ di tmurt n Maṣer deg useggas n 2017. Rrbeḥ-agi ila d tagnit ifazen i uɛeddi ɣer wuraren ulimpiken ilmeẓyen ara d-yilin di l'Argentine, anda ara yeḥḍer Ɛimad Ddin Belɣit d terfiqt-is Ayt Sliman Lina, anda i nemlal yid-sen deg wuraren-agi n Tefriqt i ttkemmilen di tmurt-nneɣ, sin yid-sen ttemḥizwaren u ttnaɣen di lemwaji n lebḥer i wakken ad d-ufraren cciɛat n ddheb. طموحاتنا كما أنا طموح تاعي نحافظ على اللقب تاعي، وهذا ما كان، هذا هو الطموح الوحيد اللي عندي. Bon، إن شاء الله نكونوا نديروا les résultats الملاح، يعني نتائج يفرحونا حنايا ويفرحوا les entraîneurs تاعنا ثاني. وحنا نقول، كيما نقولوا دايما نفيزيو le top. Ɛimad Ddin Belɣit, 18 iseggasen di leɛmer-is, mmi-s n temdint n Skikda, d anaddal yettnaḍaḥen i wakken ad icerref ssenǧaq n tmurt-nneɣ di yakk ttsaɛidat meqqren, aladɣa di temzizelt n Lulambyad i d-iteddun, timzizelt ara yaɛren i tarwa n ugafa n Tefriqt. كاينة إرادة، والإرادة كما نقول لك ديما تكون، ديما حنا يكون عندنا الطموح هذاك باش نزيدو أكثر على واش رانا فيه، ورانا معولين إن شاء الله نشرفوا بلادنا. Si tama nniḍen, talɣuɣt ifazen Lina Ayt Ɛli Sliman, yelli-s n temdint n Lezzayer Tamanaɣt, 18 iseggasen di leɛmer-is, tettraǧu wakken-nni ad tekseb tejruba neɣ tirmi meqqren di Lulambyad i d-iteddun. وأول شيء هو الاكتساب الخبرة، يعني ونشوفوا ثاني كيفاش دايرة الحالة لتما، كيفاش نشوفوا ثاني les athlètes نتاع les athlètes الآخرين ومنا، ونشوفوا يعني اكتساب خبرة أكثر من Nessaram i sin ilemẓiyen-agi ad heggin iman-nsen akken iwata lḥal i temzizelt meqqren i ten-yettrajun s wudem unṣib deg wuraren n ilemẓiyen Olympique ara d-yilin deg waggur n Uktuber di tmurt n l'Argentine. Ihi, wagi d addal la voile, anda wi déjà sɛedda Lezzayer sin inaddalen ad uraren di uraren ulampiyen, anda wi i ten-id-sebgen tura terfiqt-nneɣ Malika Cirifi, d yiwet twerqet i d-ihegga Saɛid Belɛaz, iwumi s-nini yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yeɛni, d yiwen addal tura nessaram daɣen akka ad nesɛeddi inaddalen akka ad awin cciɛat n ddheb, ala beɛda mi d-tenniḍ, atnad d imenza ar tura. Tura nekni neṭṭef imḍiqen imezwura deg les quatre disciplines. Tura nekni, c'est vrai, nesɛa les chances bac ad nawi les quatre médailles, rebɛa n cciɛat n ddheb. L'équipe-nneɣ, soit deg tiqcicin, deg les garçons, sont bien concentrés. Tura, surtout deg l'école de la voile, wwin-asen-d le matériel d ajdid. Nnan belli llant kra tbaburin anda ur ten-id-kksen, kksen-ten-id deg uɣellaf. Avec mon ami Mourad Oksoum, le directeur des équipes nationales, yenna-yi-d, nous sommes surpris. Nesɛa le matériel top tura. Mačči ala la voile, même addal n gymnastique, anda wi sfaydi-d s yiwen, La, la, les fédérations, toutes les fédérations, les disciplines vont profiter de ce matériel. Yani, la natation, sɛan lfayda, wwin-d le matériel d ajdid, mazal ad awin un autre matériel, parce que sɛan les championnats d'Afrique mois de septembre. Lfayda akk les disciplines, la boxe, wwin-d ring d ajdid. Tura, tura pour les compétitions, il y a pas de problème. Tura lazem autre chose, une politique claire, de haut niveau et surtout suivi des jeunes talents. Il faut qu'il y ait un suivi, un contrôle. Il n'y a pas que les fédérations. Akka, yeɛni c'est une politique générale. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yeɛni daɣen nekni nwala anda wi Ɛebdellah Arǧun akked Munsef Belaman, nexdem yid-sen di telɣuɣa-nni i d-yellan di Bab Zzwar, talɣuɣa taɣelnawt deg ubasan amecṭuḥ, anda wi daɣen ula d nutni cetkan anda wi ulac abasan anda ara ttɛummun akken bɣan neɣ melmi bɣan, ala beɛda di ccetwa. Yeɛni tettwaliḍ belli wigi d iɛewwiqen, wigi d uguren i d-yettasen zdat unaddal akka d-yefk ayen yesɛa di lmeǧhud-is. Effectivement, sɛan lḥeqq, sɛan lḥeqq à 100%. Yeɛni, on souffre, yeɛni, les moyens nesɛi ara aṭas di Lezzayer. Ma teẓriḍ, par exemple, nekni le championnat arabe akken nexdem, ma qbel ma nruḥ, nexdem un stage Sṭif di Remḍan, bon, nesɛedda un bon stage. Deg lemmus n Lbaz. Oui, di Lbaz, c'est un complexe meqqren, il est extraordinaire. D almus meqqren, icebḥen mliḥ, mliḥ, swayes i tettfaydi daɣen Lezzayer, yeɛni, ilaq ad yili i ddemma inaddalen yakk akken ma llan. Exactement, alors mi nexdem la préparation, les piscines dagi di Alger llant ɣelqent, 5 juillet tella teɣleq pour llan asewjad-nni les Jeux africains-agi. Donc à chaque fois, nella nettentraîner, suite des fois teɣleq, des fois teldi. Yeɛni d aheggi, ussan-agi, yeɛni d aheggi i ttheggin yurk ibasanen i yellan dagi di tmanaɣt, yeɛni. Oui, même les piscines di ccetwa ttaɣlaqent. Par exemple, nekkni di ccetwa, nentraîne une fois la piscine Sonatrach, une fois Souidania, une fois 5 juillet. Donc, à chaque fois, nettaf, à chaque fois, la piscine ad naf teɣleq, donc. U d ayagi i d-yessefhem aneɣlaf n yilmeẓyen d waddal, yenna-yak tura deg wass-agi, yeɛni ddurt-agi i d-tesserḥeb Lezzayer, ad tili tura d amedya, ad n-tawi akk ayen yeɛnan asewjed, akk ayen yeɛnan daɣen aheggi d ttawilat ara yeǧǧen inadalen d ilmeẓyen d ixulaf-agi akka ad ilin, ad d-iniɣ, deg yigemmaḍ igerrzen, ilaq ad ilin wejdent akk, yeɛni d ayen yelhan, mačči d kra. Ad nruḥet daɣen, ma ulac uɣilif, akka, ad nruḥet ad nkemmlet akk d addal n rrekba ɣef iviluten. Anda wi i d-tella daɣen tamdint neɣ taɣiwant n Rwiba, tesserḥeb-d s yiwet n ddurt deg wayen yeɛnan rrekba ɣef iviluten ɣef ubrid ukerrus daɣen, yiwet temzizelt, anda wi ɛerḍen inadalen izzayriyen akka ad d-ḥellin imekwan imenza, lameɛna stekfan s umkan wis rebɛa. Ayen i d-illan yakk di temzizelt-agi, ad t-netbeɛ di twerqet-agi. Taɣiwant n Rwiba testeṛḥeb-d ass-agi s inebgawen-is temzizelt n rrekba ɣef iviluten ɣef ubrid ukerrus. Ar telmeẓyin kkant 22 n tnadalin si setta n tmura yemxalafen, anda i tessaweḍ tanaddalt n Ityupya Gersius Fisha akka d-tekcem d tamenzut di ddurt taneggarut, ɣef annar ɣef teɣzi n 47 ticcert 1 les kilomètres. Fisha tella nettat i d tamenzut ara d-yawḍen ar ujerriḍ n taggara s lweqt n 17 n ddqayeq ticcert 28. Deg umkan wis sin tekcem-d tanaddalt n Nigeria Samuel Mari Sanda, anekcum azzayri amenzu yella deg umkan wis rebɛa sɣur Wissam akked Nur Yasamin Buzenzen. Ar ilmeẓyen timzizelt tella tewɛer mliḥ anda yeqwa lḥers d ddḥer zyada ar ubeḥri yeqwan akked lḥamu imeqqren. Ɣef teɣzi n 110 les kilomètres, anda i d-llant tugnatin iṭuqten i trewla, lameɛna mebla lfayda. Ar lmitrat tineggura, yexdem unaddal n tegzirin Maurice tamenṭagt yeǧǧahden u yesfaydi-d s cciɛa Bureɣ, wagi umi ttsemmin Aẓru Idris. Inaddalen izzayriyen stekfan daɣen s unekcum amenzu deg umkan wis rebɛa sɣur Gennif Ṣeddiq. Rrekba ɣef iviluten stekfa temzizelt tebda ɛla ḥsab trebbuyaɛ daxel annar iɣelqen, wagi di temdint n Rɣaya neɣ di tɣiwant n Rɣaya. Dima di tɣiwant n Rɣaya, ɣef ubrid neɣ deg unnar iɣelqen yiwen yiwen, umbeɛd ruḥen rzan ar tɣiwant n Rwiba, xedmen tamzizelt ɣef ubrid ukerrus, 47 les kilomètres ar teḥdayin, ar telmeẓyin, 110 ar ilmeẓyen, lameɛna llan-d kra iguren i yeǧǧan tarbaɛt-agi taɣelnawt ad tseṭṭef kan amkan wis rebɛa. Tura cyclisme, tuzzla iviluen, c'est une discipline très complexe. Tura mačči yiwen weḥd-s kan ara d-yawin cciɛa, ilaq d tarbaɛt kamel. Tarbaɛt ad texdem f yiwen. Akka. Yiwet tarbaɛt ad texdem ɣef yiwen, f yiwen, akka. Hada, c'est ça le problème. Yeɛni tettemcab ciṭuḥ ar l'athlétisme, ar tazzla di l'athlétisme. Nekkini, tu sais, j'étais DTN de la fédération. 4 snin deg la fédération. Yeqqar-d umsufeɣ-nneɣ iwtal, iwtal. Yeɛni d iwtal, yiwen, tarbaɛt yakk ad tessufeɣ yiwen. Aywa, tessufeɣ yiwen. Tura nekkni, pour moi, c'est une déception. Iwacu, parce que Ur d-nhedder ara ɣef telmeẓyin, axaṭer telmeẓyin ur nesɛi ara amezruy deg wannect-agi. Ad nehder ɣef ilmeẓyen. Non, le problème, c'est que deg la discipline-agi, llan les jeunes. Llan les jeunes deg championnat d'Afrique, neɣ deg championnat arabe, nettawi toujours imḍiqen imezwura. D imeqqranen. Ur nesɛi ara, cukteɣ nekkni ur nesɛi ara tamusni ɣer ilmeẓyen, ur neḥṣa ara wi izemren ad d-yawi, axaṭer ilmeẓyen-agi ur ten-nessin ara. Ar imeqqranen, kra talɣuɣa taɛrabt neɣ tmura taɛrabin neɣ talɣuɣa tmura tefriqin, nesɛa imekwan imenza. Ar ilmeẓyen-agi mazal ur nessin ara, mazal ur sɛin ara ttejruba ilmeẓyen-agi-nneɣ. Ttejruba, surtout ur xedmen ara aṭas. Iwacu, tuzzla iviluen ttwaṭleb lweqt aṭas. Aṭas. Tura les scolarisés tteffɣen-d f 5:30 aw qad. Ur zmireḍ ara. Ad d-iɣli ṭṭlam. Ssaɛa ad d-iɣli ṭṭlam. Ad d-iɣli ass n ttlata, ass n lǧemɛa, ass n ssebt. Amek ad xedmen? Ur zmiren ara ad xedmen aṭas. Tura neẓra les résultats-agi, mais il y a une responsabilité, surtout sur le plan tactique. U dima deg ttṣawer i nettwali akkagi mi d-thedreḍ, a Mass Dris Ḥewwas, d ttṣawer i nettwali dima, dima srid deg ubasan ulampi, ulmus n wadal Muḥemmed Buḍyaf, daɣen d yiwet n temzizelt ara d-yilin, akka nettwali i tullas, ur neḥṣa ara tagi, akka, tettuxeṣṣeḍ deg wannect-agi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Axaṭer nekkni akkagi ttṣawer-agi nettawi-ten-id akkagi srid, akka yettak-aɣ-ten-id umsufeɣ-nneɣ. Yeɛni, tura teqqareḍ belli 200 lmitrat papillon. Papillon, oui. Donc, nesɛa dagi tinadalin. Donc, nesɛa deux filles, donc nesɛa Malji Ɣada plus Tchouar Yasmine. Nesɛa akkagi, nezmer ad d-nini, nesɛa, nezmer ad nessirem akkagi cciɛa, ama n ddheb, ama n wureɣ. Non, n ddheb, axaṭer ḥṣiɣ tura ar tura, nessers akk, nezmer ad d-iniɣ belli azal yakk nefka-t ama i Ɛerǧun Ɛebdellah, yeɛni, yeɛṭi-t ṣṣeḥḥa, Balama n Munṣef, atan yerna-d Buḥamidi, Muḥemmed Ryaḍ daɣen. Meɛna ar tiyaḍ mazal, cukkeɣ. Donc, c'est un peu difficile akken ad d-awint cciɛa dagi. Donc, nessaram au moins une médaille de bronze, mais tewɛer ciṭṭaḥ. Tewɛer, imi d-teqqareḍ akkagi tewɛer, neḥṣa, akka i d-yenna tura Dris Ḥewwas, cciɛa deg uɛummu ur tettemcabi ara yakk ar cciɛa. Yeɛni d yiwet n cciɛa i yesɛan azal meqqren, mačči d kra. Yeɛni, ad k-d-iniɣ, akka, nettwali cciɛa n ddheb neɣ cciɛa n wureɣ deg uɛummu ur twezzan ara. C'est sûr. Imi ad d-yawi yiwen, nefreḥ yis aṭas. Ur neḥṣa ara ayɣer, yeɛni, Dris, tella l'athlétisme akked addal-agi uɛummu. Ma tella-d cciɛa n ddheb, yeɛni, d azal imeqqren i tesɛa. Nettwali akkagi 200 lmitrat, wagi d aḥric neɣ d nnuɛ daɣen anda wi llant akka i d-iqqar inebgi-nneɣ Lunis Xendric, yiwen i yellan d alɣuɣ tmura n Tefriqt, alabeɛda di ṣṣenf 800 lmitrat. Xedmeɣ même 200 mètres papillon. Ok, wagi daɣen d aḥric-ik. Akka, ur d-tenniḍ ara, yeɛni, ɣef wacu i yettextiri, neɣ ɣef wacu i yettextiri anadal, ad d-iniɣ aḥric ara d-yefk deg-s, neɣ? Ça dépend la morphologie-ines, ça dépend les entraînements-ines aussi, donc aṭas les facteurs i yellan pour choisir, pour se spécialiser. Umbeɛd tettextiriḍ akken ad yextir unadal, neɣ d asleɣmay ad s-ixtiren, neɣ wid yettuxeṣren deg wannect-agi ad xtiren yiwen n ṣṣenf anda wi anadal-nni ad yernu lḥers deg la natation, beddun deg les quatre inaren. C'est-à-dire, les quatre rebɛa inurar, rebɛa inurar, aywa, rebɛa ṣṣnaf lɛuman. Aywa, rebɛa. Après, tura, après, il y a la spécialisation. Il est fort, il va choisir. Lameɛna dima, dima ttɛumun rebɛa-nni. Ttɛumun ama d le crawl, ama d le brasse, ama d le papillon, ama d le dos. Rebɛa, di rebɛa ilaq. La polyvalence, ثم après, ad ruḥen vers la, il y a la spécialité entre les quatre nages, soit papillon, dos, brasse, nage libre. Là, la spécialisation, c'est les distances. Il y a le sprint, le demi-fond, plus le fond. Akka, ur nettwali d wakka, akkagi d 50 lmitrat tineggura, dima i wayen yeɛnan aɛummu, ad d-iniɣ deg uḥric n le papillon, anda wi kecment snat tnadalin akka i d-tenniḍ a Lunis, lameɛna tameṣrit, lameɛna tameṣrit i yeṭṭfen la Tunisienne, deuxième. Akka, tanaddalt n Tunes daɣen, attan deg umḍiq wis sin. Akka d-yenna, yeɛni, mačči d ayen isehlen, nekkni nesɛa akka kra iḥricen anda wi dayen, yeɛni, nezmer ad d-nini neḍmen ad d-nawi cciɛa n wureɣ, ama d tagi i nettraǧu tura akka si ar zdat, 200 lmitrat, ad d-iniɣ 200 lmitrat deg uḥric deg wayen yeɛnan aɛumu af idmaren neɣ s yidmaren. Akka ad d-nini kan i isellek tura akkagi aḥric-agi n 200 lmitrat aɛumu deg uḥric n le papillon. Ihi, ttṣawer-agi nettwali-tent akkagi srid seg wannar neɣ seg ubasan ulampi n 5 juilya deg ulemmus n waddal Muḥemmed Buḍyaf. Ihi, dima zzyada n ttfaṣil, zzyada daɣen igmaḍ, ad ten-id-nefk akkagi sya ar taggara n tedwilt n wass-agi. Nniɣ-d belli tadwilt i d-yettilin ɣef azal n 10 yyam, dima dima i ddemma n tmeɣra-agi tis tlata i d-thegga Lezzayer deg wayen yeɛnan uraren n tmura n Tefriqt ar ilmeẓyen. Ad nruḥet daɣen ad d-nissin daɣen yiwen ulemmus deg wayen yeɛnan yurk addal yettwaxedmen daxel n waman. Tagi d tawerqet i d-thegga terfiqt-nneɣ Ṭawes Lekmi i ddemma. Ad tt-netbeɛ u ad nuɣal. Yesfaydi-d uɣerbaz-agi s ureqqeɛ d uɛiwed n uheggi s ttawilat atraren, d ayen i t-yeǧǧan ad d-ilint deg-s ddeqs n temzizzilin n uraren n Tefriqt deg uḥric n waddal yetturaren ɣef waman. وعلى هذا الأساس شملتها كذلك عدة ترميمات لكل الفضاءات، ابتداء من هذه العمارة. الآن راهي استعملت في المنافسة، كل الفرق راح يستقبلوا هنا. إذن هذا مكسب آخر لبلادنا، المواهب الشابة للمنطقة. Areqqeɛ-agi yella-d sɣur imusnawen yettuxṣen deg waya. Bon, ال club معناها باهي، الإمكانيات الكل متوفرين، و transport وكل ça va، ومعناها matériel متوفر و ça va. داروا لنا بزاف فايس كيما هذا ال quai من اللور، كان من قبل يدخلوا les vagues، دوكا ماهمش يدخلوا، صافي سهلوا لنا الأمور. المكان هنا حلو، جميل. احنا حوالي 20 مركب، بنت وولد. داروا المرافق اللازمة باش يقدروا يطبقوا منافسة على مستوى هذا المكان. هذه المدرسة خذت حلة جديدة، وإن شاء الله من هي راح تعود بالإفادة ومنا للممارسين تاع رياضة الألواح الشراعية. Aḥric n ulɛuman yesɛa azal meqqren, ladɣa ṣṣenf n la voile. D ayen iseɛden ṣṣenf-agi, imi aɣerbaz-agi yusa-d rrif n lecḍuḍ n lebḥer. Wagi d alemmus i d-isfaydin s lxedma d uɛiwed i d-yellan di Burǧ Lbeḥri di Tamenfust, yiwen ulemmus n waddal yeɛnan addal yakk yettwaxedmen di lebḥer, yeɛni d ayen yesɛan azal daɣen i waddal la voile, yeɛni uraren-agi, Mass Dris Ḥwas, glan-d s lfayda, yeɛni, axaṭer nerza ar wannar-agi n Lburǧ Lbeḥri, Lburǧ Lkifan, yesfaydi-d s uɛiwed, abasan uɛummu n 5 juillet yesfaydi-d daɣen s uɛiwed, tizeɣwin sya u sya sfaydint s uɛiwed, yeɛni d lfayda ama di ttawilat ama daɣen di tzeɣwin d unurar. Nekkini, bon, j'ai fait toutes les infrastructures. Ẓriɣ toutes les infrastructures. J'ai vu ass-agi le centre fédéral n tennis. Baǧerraḥ. Baǧerraḥ, yeɛni yuɣal d ttuḥfa. Top. Akka i d-nnan akk, yeɛni. Top, c'est le, ad d-iniɣ, c'est le top. Aql-ak deg l'Europe, neɣ deg un autre endroit, ẓriɣ les compétitions ass-agi, c'était le top. C'est un régal. Ma teqqimeḍ dinna, ad teẓreḍ belli yella tennis, tella lxedma, tella lxedma, yella tennis deg l'Algérie. Ẓriɣ la piscine, le stade n bateau cassé, tura la voile, les salles. Yeɛni yakk tizeɣwin, inurar, ilemmusen, sfaydin-d s uɛiwed, nerza ɣer ubasan ulampi, yeɛni ama daxel, ama berra, aṭas leḥwayeǧ i d-illan d ijdiden. Mass Zayur i ibedden ɣef, i yellan d anemhal dinna ɣef la piscine-agi, yeɛni aṭas leḥwayeǧ i iɛawed dinna. Yeɛni même le matériel i d-iwin, c'est vraiment top. Yeɛni d ayen. Il est vraiment extraordinaire, le matériel ajdid i d-wwin. Mazal acu i ixuṣṣen, c'est le tableau électronique i ixuṣṣen. Donc, on espère, inchallah, d'ici les championnats d'Afrique ad yili, inchallah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yeɛni d lxedma igerrzen swayes i d-nettfaydi, am ass-agi dima timzizlin ttkemmilent, llant tid yettkemmilent, llant tid ifukkent, ass-agi ad tfak timzizelt n lkung fu, ad tfak daɣen, ad bdunt timzizlin nniḍen, ad d-nesmekti kan i yakk wid i ɣ-d-iṭṭafaren, belli azekka ad yebdu addal la lutte, ad yili di tzeqqa tamellalt la Coupole, ad yebdu daɣen addal n lboks, ad yili di tzeqqa Lburǧ Lkifan, ttkemmilen addal uɛummu, addal daɣen ddabex ufus ad d-yuɣal azekka deg uḥric n nneṣf n taggara, aṭas daɣen leṣnaf n waddal, ad nkemmel sya ar 28 di tmeɣra-agi. Tameɣra, d ṣṣeḥ, tameɣra tafriqit, nekkini aql-i deg le village depuis le 15 juillet, je suis avec les athlètes, il y a l'ambiance, il y a une très bonne ambiance, ẓriɣ tous les pays africains, tous les athlètes, imecṭuḥen, tiqcicin, les garçons, ttmeslayen, ttḥekkun entre eux, je pense que la compétition-agi ad texleq lmaḥebba entre les jeunes et surtout, surtout l'échange. Il y a un échange extraordinaire. Wa nissin daɣen ilɣuɣen imecṭuḥen, Dris Ḥewwas, yeɛni, ad nissin arekti i ilaq akka ad t-neɛrek sya ar, ama d-iniɣ ar uraren, Wallah, ad k-d-iniɣ yiwet n lḥaǧa. Les jeunes-nneɣ, c'est la délégation, pour le moment, la plus disciplinée et surtout, surtout, ẓriɣ sɛan waḥed lḥamas. Nessaram-asen afud igerrzen. La ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Nessaram-asen afud igerrzen. Sɛan waḥed lḥamas, chapeau. Nessaram-asen afud igerrzen, u mazal dinna belli deg ttṣawer-agi i d-ittasen neɣ i d-iskan umsufeɣ-nneɣ Ḥafiḍ Belac. Si, ad d-iniɣ, d aɛiwed i wayen yeɛnan timzizlin i d-ittilin dima srid ɣef tilivizyu n Lezzayer aɣelnaw, deg wayen yeɛnan adal uɛummu, akka newweḍ-d ar taggara, ahat ad k-d-ǧǧeɣ, a Lunis, awal taggara. Kečči d alɣuɣ, tessarameḍ dima igerdan-agi neɣ ilmeẓyen-agi ad ilin, ad tebɛen abrid ilɣuɣen, ama keččini, ama Amal Mliḥ, ama Cerwaṭi, ama Usama Seḥnun daɣen, yeɛni d ilɣuɣen i d-tnejrem-d abrid, ad d-iniɣ. Bon, tout d'abord, nessaram Munsef Balamani ad yerbeḥ déjà la course-agi i d-yeggran, 200 mètres brasse. Et aussi les courses i d-yeggran azekka, parce que azekka ad kfun natation. Donc on espère d'autres médailles, inchallah. Mačči kan di la natation, di yakk les sports i d-yeggran. On espère, aql-aɣ la deuxième place, inchallah, ma nezmer ad nuɣal d imezwura, ma nezmer ad nawi Maṣer, inchallah. Tanemmirt-ik. Sinon, même la deuxième place, là, inchallah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Lunis Xendric, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Dris Ḥewwas, i d-yettarran dima s leɛraḍa-nneɣ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Axxam d axxam-ik, newweḍ-d ar taggara n tedwilt n wass-agi. Kunwi, kunemti i yeṭṭafaren ahil n tilivizyu n Lezzayer wis rebɛa, wen-d-iniɣ qqimet di lehna d lxir. Ad d-iniɣ tajmilt i iɛeggalen d ixeddamen d iqeddacen yakk studio wis sin, ɣef uqerru-nsen Ḥafiḍ Bellac, amsufeɣ-nneɣ, akked timɛiwent-is Ǧuher Ɛerruǧ, ineɣmasen yakk i d-ifkan zzyada n ttfaṣil d yakk taḥawact-agi n wass-agi, ɣef uqerru-nsen Farid Busaḥya. Ma d nekki, ad wen-d-iniɣ qqimet di lehna d lxir, azekka ur d-tili ara tedwilt, imi ara tetbeɛem srid ɣef tilivizyu n Lezzayer wis rebɛa, addal la boxe ɣef leǧwayeh n 4, ɣef 6 d timlilit n, ad d-iniɣ, terbaɛt taɣelnawt i ddabex uḍar ara yuraren akked terbaɛt n Nijirya. Newweḍ-d ar taggara, qqimet di lehna di lxir, ar tufat.